Haino hai lamsogo jotono no tongmung kwtal nai tongkha hwnkhe please like, share tei subscribe khlai rwdi do. Obo hwnkha hwnkhe o sani swkangni video se ang upload khlai liya ta toi edit rok khlaijakya ni bagwi jora bo manliya bla. Hwnkhe o jaga chwng kok sama rok bebakno norokno khwnarwi manliya tamo hinkhe ah jaga o gan tamjak bla. Hwnkhe norok paithak jora choi nai tongdi. Tini khe Vishal o thangnai, gorib rokni mall o. Aa meri jaan, aaj kamayenge, kal khayenge. लाल बाथरूम के लिए, पीला टॉयलेट के लिए, लाल बाथरूम के लिए, पीला टॉयलेट के लिए। Sikma, sikma. Chapri hai tongkha pura chapri hai. Chwng dap saka thana laio. Sama phalma jaga o. Chwng oro kunu paiya, chwng oro tongthokna simi. Ani jano ba. Sao jespa nadi. Ni sari bo nang jano. Ane kini jano. Duita naithok. Duita sao. Set. Yako. Follow your plan, not your mood. Abo hwnkhe kwkwi kisa manwi rok naimani aphuru chwng ah jaga o kok sama rok norokno bebak khwnarwi se manglak kha. Tangwi hwnkha hwnkhe gan tamjak bla tei se aphuru osani swkang hwnkhe amtwi osani gan rok mang tamjak ta hwnkhe chwng kok sama rok norokno khwnana muchung phano khwnarwi manglak kha. Off khaima rok bai khe haiphano ang baksa off khailiya je wngmani wng si tong hwnwi ta. Wngkha kwkwino kisa haino video khaidi hinwi yaphar masa haino kok kuk saya. Video simi on khlainai haino kobong rok nai tongo ta. Oro bo gan tamjak hwnkha hwnkhe ang a sound rwliya ta. Bari pen hai. Pen hali. Da nai guys. Kono mo blai se. Lucky blai. Roses rokong. Selaka. Haino, amtwi mangmani. Ang khe chaya amtwi rok khe. Rubujanga bai sinai. Hamya, health ni bai hamya. Choco chip cookies. Tama? Which one? Cool coffee khaina nga bai se. Ah jaga o aske borok bangkha chwng. Aro himmang himmang yakung rok bisma rok sabai gana. Yok sui yang chwng ba chwngma tongkha. Omo hwnkhe Vishal Market ni nokhorwi nai phataro mosong mane alada manwi pai tongo ta, hwnkhe ang mosong bai himsini himwi, himwi mansukya wngwi nai tamjani yathek rok bisima rok saka tino. Ang ani ang je manwi odek bag rok tongmani twlangwi nai, bara o ma kiphilkha ta, tangwi hwnkha hwnkhe sojong swngliya tong naisukha ang bo, hwnkhe mosong teibo manwi pailai tongkho, mami bo tong bwla, hwnkhe ang borok bai tongmaya wngwi nai nogo ma kiphilkha ta borok se swkangno. Hwnkhe oro osani shopping khainai borok kwbangma. Nogo thana swkang ri kanphuru hwnkhe satung se hwnkhe ba watwi phaiyani hinwi sai manya. Hwnkhe kuphur kan thangjakha bebak pura moila nang phaikha tei aphuru. Containers, room fresher spray. O ri hinkhe ang kanwi se paikha je ani mane thangnai video rogo ang prai no kankha o ri no. Chwng aphuru kwkwi bai solai solai paio ta aphuru Vishal Market o XL size kotor nalaio jono kaisa. Hinkhe omo aphuru ni se paimani. Oro kainwi tongo na. Tamo charjon pathun. Ama mingri. Je kaisa mani. Piloni. Juice shop. Ketal. Maggi. Soft touch. Nalanda kaisa nala business wngyo. Nanya. Ang miya phunuk kaisa. Boroni. Koida tong soro? Isi payano kintu ba, phung sakna ka. Aste khaidi. Narwk di kaisa bom nalna. Na. Omo kaisa momphol. Omo kaisa. Omo kaisa. Omo kaisa. Tei kaisa. Coffee pai khe haiya. Tei samsa. Omo khe nanani bagwi phung. Tong saya gena phawi thala. Dang. Awan jadi. Ui, klai thangkha. Tamsa ning lai kha, tamsa ning lai kha. Omo khe mosong kamini sora tubumani photo, hinkhe ang aphuru khuka ta, hinkhe sora khuka hinkhe ang aske yak motukjago, hinkhe ai khe paper thubui khugo, hinkhe iko kolok kolok rok chaja chamai saimanya, haiphano baksa ri rijak kha ta. Hinkhe amse chai paima se chaphuru aske totra malkha, pura chai se maliya kisa se chai mansio. Tangwi jani aswk totra malkha, alada ang mane je sora pai chamarok aswk malya. Phiya omo aske malkha, totra tutur sai thangma khe aphuru. Sokhorogwi tonjak, omo bisi. Hinkhe omo khe tei alada rok tubumani koiphol rok, laiphang rok, laiphang khe ang belai thokjakya do. Phiya sora hinkhe ang belai thokjago, amse sora malnai jat wngwi thangkha. Khakulo bo ang aswk thokjakya, but je mane free o se man tongo hinkhe ba ma chao ta. Hinkhe omo khe kisa mairum tubumani moisongno tubuo ta. Eko kwlangkha, moi tini manwi paimani bisingo omo kainwi kwlangkha. Hinkhe yakung hwjaknai kaisa kwlangkha. Tei eko ani agini omo marung suka yakung hwjaknai. Haikhe hui tongo ang. Paithak jora naima bagwi belai no hambai. Please ani channel no subscribe khaina ta pokdi tei ani videos rokno like tei share khlai ridi do. Hambai.